Acimi timiɛruft tesɛa ṣṣut-nni tesɛa? Yiwwas mmi-s n tmiɛruft, Bubker, inṭeq ɣer yemma-s, yenna-as: "A yemma, ttxil-m, mmi-m tewweḍ d nnuba-s, d axxam i bɣiɣ ad t-rreɣ, a mmi-m terra akk tizya-w, a m-iniɣ tin ay ḥemmleɣ, tin i yuran di twenza-w. Tagi d yelli-s Igider, anwa ur tt-nessin ara, di teẓgi d lemxeyyer, nnif iɣil d lḥerma. Mi tḍal ar zzwaǧ-is tefreḥ, mi tḍal s iḍulan teɛweq, lemmer d anida i terbeḥ, ih, taɛfert ma d taɣ leḥbeq." Tugad lemmer ur iqebbel, Igider ad ten-inaseb. Tenna-as: "A mmi sɛu leɛqel, wagi d ayen yecban lekdeb." Ad tuɣal ternu iman-is, tawi wid i s-yefka lḥal. Igider teɛna axxam-is ɣer lexḍub n yir leḥlal. Imi d taqcict tḥemmel-it, deg imawlan-is ad qeblen, ad ddun ilmend n teswiɛt, xas nnig wulawen-nsen. Yenna-as Igider tebɣa-tt, nɛam d ad teddu ɣer ẓẓelt. Ay aḍeggal, fkiɣ-ak-tt, meɛna ɣur-i yiwen n ccerṭ, mi teffeɣ teffɣeḍ yid-s, sani ɣer tebɣu teddu, ifer-ik d yifer-ines, arma terra-d s uqerru. Tenna-as tmiɛruft meqbul, err-itt-id ay asaɛef, issired-as ula d leqlul, imi akka i yebɣa ad talef. Yaɣ-itt ihi yekkes akkin, yerr tameɣra deg wass-is, s lbaṛud d teɣratin, yawi tislit s axxam-is. S azekka-nni n tmeɣra, yenna-as Bubker i lalla-s: "Yan ma tedduḍ iyya, ad ncali yelha d teḥwas." Ad tekker tafeg teslit, ad tɣawes ccerg igenni. Netta ikessar mazal-it ittemḥelfaf d ubeḥri, seg wakken meqqer uqerru-s. D lxir n wafriwen-nni. Iḍḥa-d waffug-is ixuṣ, rnu-t ɣer win n yizi. Lḥal ur yuɣ tanummi, yettɛelli akk kra dinna. Netta yexḍi leɛlali, yennum ɣef wudem n lqaɛa. Mi akken yeṭṭafar deg-s, ad yebdu itezzi leɛqel-is. La tberren ddunit s-yes, la d-yettemɛuqu wul-is. Ad d-yeɣli imir n ssi, yezg-d deg yiwet n temda. Yiwet ad yeccef ur yessin, ad yemmet teǧǧ lalla. Mi yewweḍ lexbar i yemma-s, ad texsef teɣli s lqedd. Ad tesɣer iẓri-s fell-as, seg uxxam ad teffeɣ-d. Sin tefra-tt d ṛṛay-is, tenna-as tuffɣa n wass dayen, a kra ur neṣbir f mmi-s, siwa iḍ i ɣ-d-iqqimen. Ula di ṣṣut ma tesleḍ-as, caylellah, yugad-ak tekker, la tettnuḥ teqqar-as: "A Bubker, a Bubker."